ព្រះអង្គគុំខ្ញុំព្រះអង្គម្ចាស់ភិក្ខុធម្មយលង្ការោសូមលើកហាត់ប្រណម្យកំបងអញ្ជលីនមស្ការក្រំថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំបីនៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជ្រះថ្លាសពសពកាលមួយលើសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះអង្គគ្រូមេត្តារកិតោឆន់ម៉ៅមេត្តាអឺអ្នកនាំស្លាប់លើសំឡេងតាមរលកធាតុអាកាស นะเกียรตินิยมวิชุเมตตาเอสเอ็มประมาณนี้96.7เมกะเฮิรตซ์นั่นในรัฐนิพนธ์เป็นให้ตามบรรดาขายมาจำนวนสมทวายกรมบังครูมาสุพพลบังครูจาตกาวัดเปรตปัญญีบังครูมตรีซองกรงใส่สุพพลรวมทั้งประกาศนากรุบกรุบพระองค์ตั้งอ๋อจิตติกรุบสการะ อาตมาสมจำรันโพญิยมทั้งอ๊อคเนียนั่งยันยมนะทั้งอ๊อคเนียนั่งทั้งจ่าบอลทั้งเนี่ยโจรวมบอลเนี่ยมุกยันยมทั้งอ๊อคเนียสะอาดสะอาดนะพอนั่งจังบันมาแต่งยีเลงทาถือบอลมุกยันยมโรซีทูถือบอลมุกจูโรซีตังพอจังยมทั้งอ๊อคเนียจังสะอาดนั่งดาวซาเมียน สมมนอโปรเจกต์นั่นคือมีการิเรียจันปีแบดดวงจันปีดวงจัดมาคนาได้ทราบองครูลงยูยูบานดิบบนมามาดองอย่างเต๋อลงนั่งไงหลับมามาดองมาขจานายยูไอนั่งไงนี่เจริญตีปีไอตามตำนองปันเดมาปีมุนเตาสกสาย คือหาวสไลเงาเดี๋ยวนี้นวัดอัตมานั่นเป็นสไลธรรมดาไอ้ยัดโยมคละโลกธรรมกับทึกคละนึกได้ชั่วอัตมานึกธรรมกับทึกสรกสไลเดียนไอ้ปังอับละหดอัตถะธรรมกับทึกสรกสไลเงานั่นยังบางครูมวนมาตะโบนั่นคือในไอ้คางสรกสไลไอ้ไงนี่บานเดียบบนมาตีกรง สไลสอบพันขาดบันทีเมียนเจยจูรวมในขนมปิธีบอลยางเอาลาเรกกระเกรงขนมโกลกาเป็นในกตัญญูตาโทจุปัวลงเนี่ยเมียนก้นดังนั้นให้มนสัมได้นั้นโลกทัศน์สันจัดตึงจัดใดเนี่ยโดยเตอร์คางกระโปรงเศร้าไปนั้น โยเชยอยู่ไอแซนยีเมาเนี่ยนั่นไงใครเนี่ยตันตันบานแซนฟังจังไงกันเนี่ยแต่แซนเฮ้ยบานบานอัดไอวิ่งนะนั่นไงอาโนโมตินีนะสาธุอีกครั้งหนึ่งออกคะแนนนะโยมสมอาโนโมตินีนั่นไงจัง ในขนมเรื่องในมามันมีไอ้ปามชราเนี่ยก่อนเลยจับหลักในเคยทำเรื่องการเกิดบ่มนุษย์มันโดยคณิตเองเมนเนี่ยยันโยเมนเนี่ยนั่งไงให้สมบัติแต่ทำมาชีดได้เนี่ยนาก็เต้ากาได้นุก็มนุษย์ ในขนมโลกนี้มันมีเจ็ดกลุ่มนัดไอ้ดูคณีสมัยแต่เพลียงเนี่ยเพลียงทะเลเบอร์ในตีกรงในเนี่ยลวดโดในตามซาไอ้นั่นคือมันเซลจะเป็นเจ็ดไอ้เพลียงทำไอ้เจ็ดนั่นขาดลวดโดบากรแต่บนในคางสระกสายก็สบายเจ็ดบายเจ็ดแต่ละมัวมาในกลุ่มไอ้ตึกจุ่มนวลไอ้ลิกลวงเนี่ยสระกเนี่ยใส่ไอ้ นั่นจังบานมาในเคยสมบัติในขนมครัวซามุ้ยจัดก็มันโดยคณีเซ็งเซ็งคณีจังบานในขนมทัวนั้นถ้าอัดจำบัดจองเอาจัดเนี่ยแต่ตีโดยยืนที่นั่นไงคงจองเอาจัดเนี่ยแต่ตีโดยยืนการนาไปยืนจองไอ้เอาไว้ได้ จองนั้นวิอัดดูบ่มนองบ่ยืนนั้นวิเตจิตตกอ่ะขาดตกสกัดขนมเรืองอ๋อหนึ่งหนึ่งอ่ะโดย
Sụm bây thì cửa xa mùi thơm mang cửa này lưu kia ủ tờ hò thế ná. Nên bây anh nhận dụng bạn kết côn bọc mẹ nâng khoát. Màu bì cái lại là đôi chìa từ khảo tè. Nâng là từ khảo tè, từ riêng rồi từ bọc còm. Càng nghe tới còn màu vinh gặp chuôn phliêng thơ lẹ. Cái này gặp chuôn phliêng thơ lẹ. Mà đọc tiếc bóng bóng bình tục. Từ nà mọc nà mình chè càng chát ta mê. Thì tức chục ổ. Khẳng á, khẳng bộn ọt miễn ca bình giặt. Ây bóng xa đây nâng có bình tục. Này dì thàm. Đang à. Mình chè thay luôn. Ọt cực chư. Bạn Việt Nam mới đọc bị trừ nè hay đọc về ở phục những khăn khăn chuyện kề toàn là phải đặt sai bạn này đằng khuôn thải cồn như vậy nè ngay đau mặt đáy vô cần nạt bán chuột chuột cồn hay miền cà riệp rập bồ bịa tham pleang chẳng rầy nè chạm cồn anh mà đọc tiền sân chạm pleang mình pleang đấy mà pleang chóng cồn anh mà bùng màu tiền mày nó cận chẳng cận rồi cho con này cầm bông để chụp tật pleang nắng này dây từng cọc đuôi nông chặt mà vinh tha mày tạm biệt con chọn màu từng pleang để bên này khai mày rung chạm con du pe khai mày bảo rầm con thế này mở yên giống sáp mở mình nu khăn nông cua xa để mũi bên này chặt cận nông sen thế này con bòn sợi nó cận sen thử hay bòn pro nó cận sen ở bụng nó cực xe. Hay đồng mà đai nó cực xe. Hay khuôn anh này của bụng tật tật nó cực xe. Hay cho bơ dân tùm râu ở trâu chân để tùm ọc nếu mà ngọp à. Mẹ nè nhớ mẹ nè. Chẳng dân thưa mách ai dân bàn cực nông rương lõ hay trầm trâu xùm rạp dân hay cứ dân ai dô rốt nơi chờ sọc bàn hay. Cần nả hay đôi ca bụng bình bôn cổ xo lấy nâng khỏi chẳng đai dân mình ai tùm râu chặt phiêu ấy bàn cột rừng thế bề khla nâng chuồn cá dương bà rom thì chỉ mùi phiêu cật tự vô ấy tới dương a nâng khan sạp lục tê ấy nâng có miền ấy chuồn cá dương a miền cá cật tục mình sọc chặt đời sa phiêu nâng cật ọt bàn chuột dương chặt cầm vò chân bán bột bọn sầm đai thập bề để sạp thua nâng ở miền Samathi hay Samathi không tin đấy vì bên ta là bật này bền này này tới bàn hào ta Samathi thì cứ nông cầm pi sốt từ miệng lâu tha khả nạn na để chặt nâng miền ở rom mũi từ mùi cái này nông khả nạn na để chặt nâng miền ở rom mũi từ mũi nông khả nạn nâng chặt nâng hào tha Samathi chặt nâng ở từ miền ở rom mũi từ mũi miền mà quy cái tâm tâm mục lỗ phần để chặt nâng này trung tru của nó đăng đệ na đã bái chụp thế lại từ màu đập lục tê snai lư thà lục là bay màu bị nằm bình phong đăng đăng cồn nộp tiền đăng đam bài chạm ở ấy chẳng ai cùng wall chẳng tới ca đập lục tê nó ngọt bàn chia xả rạ chia khâm xài tê được chứ này nên chia ca châu rùm đặc lấy tầm làm nghệ đi hay giải mà từ tê phong để mô tả sa để cái việc tao Arahatau Sama Samputhasa Nemo Tassa Pekavya Tau Arahatau Sama Samputhasa Nemo Tassa Pekavya Tau Arahatau Sama Samputhasa Ratanatayasa Vantiyami Tulpirpankum Khyom Vongmichak Vikho Thamme Lankarao Somlev Hat Pranam Kambong Anjali Namasaka Krat Thvai Vankum Chumpuh ประชุมใบในព្រះរតនត្រ័យឲ្យសេចក្តីគោរពកោតក្រែងជ្រះថ្លាសពសពកាលសូមចម្រើនពរញាតិញោមបាទសពបាសិកាទាំងអស់គ្នាញាតិញោមនឹងហើយទាំងអស់គ្នានឹងហើយជាពិសេសម្ចាស់បុណ្យបើកុំម្ចាស់បុណ្យក៏មិនបានមកទេមែនទេ hay nhẹ đầy màu sạch đạp đến bởi công chá bọn và cài cam vật thi nếu bọn bàn màu mà nế
chẳng ở cô na chả bọn ná bạn bật có lệ khẩn nạc ở miền thầm mật tiên xâm rạp chạy chun nhiệt nhung bột bò sát để bàn chơi màu nực nông về thị bọn bà chạy bún châm rạng bà chôn mìa giúp chôn chôn bùa nè bà đai chục chượt nè nhung chượt nè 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 thầy nè bà đai yên dông nâng dòng dòng nâng hay nè bà đai on lại ná dòng lại nâng ọt bơ mốc ạch ma nâng hay ọt tư chun bọn phụ xá lô bộ bốc di xà rôn lô bộ bốc nêl vuông hay nè đàm bốn côn di bùn rất ná dòng rất nói chăm bị mộc kề rồi mà nàng còn say không cầm hạ rồng tầm bọt ná nhom hạ áo chập liền à anh ấy cái này chọn khơi mộc chặt bòn đề hay còn di bồn rương vàng rương nàng ấy hay nàng còn say nêu phò ra rồng tầm bọt phe dìa nàng ấy phe dìa nàng hay còn khột pe nàng đây nhóm bệt bồ sát thổ hay nàng nhóm di bồn rọn nhóm xôn nà vốt bồ sát thổ hay nhóm nêl sinh liệt rung đẳng bọt sát thổ hay nhóm yôn sục hẹ nàng nhóm nêl sinh làng sai chạy nè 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 sai chạy chân đây chân vượt quấn hả nè nè nhôm nêu vằn nè nè nhôm biên xì thòn rồng tầng bọt bồ sát thủ nghịch mánh đột xền nè côn nè nè chà bọn nghịch mình nâng nâng ngày riệp nâng ngày đôi đà ra đó nâng nâng được nồng ngày đi cứ chỉ ngày bằng hai này cầm cái thịt bọn bồn nâng ngày bàn chụp chung kia hay cả thịt ngày sờ mày nếp cứ miền bằng kru mê ta ra kê tao chọn mạc bê ta xâm đại bật thô giang bì ruột ở mạc kê hãy bần đẹp bật ní nữ ngày sau bàm bì ca khai ạ sốt chân nằm bốc ạ tà xa bột sạc ra bì bần bàm rồi học sắp trừng ngày tì bàm bây khai tổ lá chân nằm bì bần đập bồn muối bật tập bì bật xong chân dìa cu nâng bột bò xa tật tù nữ hà bì bật rút ban rất thân thiết mà xem đại thọ tế sna hay bên trong thọ tế sna có nâng về nếp phật ta há chụp bộ phật sang chụp luôn bài sập ấn hay có nâng ban thưa kịch rồi hồ đào ban bên trong cầm thị bồn ní và rộp nơi kê hạt than lâu chi bồn rướng nè sợi nêl phò là thật nơi phùm prê rư xây sân cát prê bình lý krong sợi sọc phán khát bình tì miền chây bộ đi từ chi sẽ đây là trong program thầy dùng trong đoàn phổ nhiệt nhôm từ màu mây bộ là nơi hàng một con vật đây ai miền nẻ kru bộ lại hồn kỳ nẻ kru liệt ai nhôm bộ màn rụt tiệt bàn chơi màu là ngày nay thời nhiệt nhôm một lại chán nhôm đôi đầu phải phải đã nhôm nà nhôm phải phải nhôm vàng nạt là ngay nhôm nạt chứ nghe là ngay hay màu thì khang phải sải sạc riêng cô lấy ai thì cái lại xem tiệt tràn là nòng cà chua rùm ở ao mi cha bọn nâng sờ bài chật rì rì tăng tại vì ngày sờ bánh màu hay bàn thôi bọn chun mai chun mà đong tới cứ tham sờ bài chất nè để dương bàn
phương hay dạng bình tiết dân kết hạ a ca để dân phương nơi ông phương lọ từng ổn ní cứ mình bạch từ nà tế hay sân mình nốt bọn cừu lục xâm đầy rừng đầu cháu anh tệ tuôn từ nâng ông phụng mặt đài nâng miên côn cháu nà và ngày ní mai trong dây kì côn mà đoàn nâng xâm bánh dây kì mai vì ấu ngày ní dây kì côn là từ phương giảm mấy chung phụng mặt đài nâng vì phụng xâm bánh dây đăng thà phụng mặt đài miên côn giảm mấy hay bàn xâm đầy giang bì ruo cơn là hay nâng nông thay ní dân bàn bánh to ca sạch đạm nâng mình chỉ tràn tí cả lạc mau rư còn mà mau ấy giang tràn nâng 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 chọp á hay thơm á bên tên tớ xa lâm bánh nút đi muôn bì nông bình màu ăn một dục nâng áo lù vô nâng nông bình nâng hay ngày nít tê chọp chẳng chẳng hành trọng hay nâng trâu tà lọp tư nông bình bình bố sáy mong phẩm bay nâng trâu chỗ ruộng xoắn thì sạch chiệt nâu rít bình đất sập hìa kì môn tà thư chìa việc mình này phút sạc sạc nà chẳng nâu sọc sài ngào mến bà nâng kì môn tà bình nhùi này nâng chẳng bàn nâng nông khát bỏ dương nâng cứ mà bàn chỗ ruộng nông càng bị thi thân nạ chiệt thân nạ ơn đạ chiệt cả bị khai môn nô mà đòn rùi tầng hái thì ngày xài nên nâng chỗ ruộng nâng nông bật thiên là bọt tâm lấy và Phật tử sát na ni sát tử vật ti mà phây mùi ta bên đây là đá rưu có miền cả prai pru dùm mệnh nâng trâu miền cả chỗ ruộng nâng ngày xài nê thì chân ban miền cả vùl chế tế chế liệt tớ bố thư mách bờ nực nông thần nạ chìa bật sóng nực nông thần nạ chìa bạp bạch chết bụt bò sát gật prathna chọn bàn bôn cổ xóa gật biên ca bẩm pinh bôn cổ xóa trơ ca bật sóng hay bà bù hai kì nì muôn bần tấu à nâng kì bật tô tia thả bù thở ấy bà kì muôn bần tấu nên đấy nhôm mà đấy nâng hay ạ thma ní ắt chế bậc căn liền liền nhôm bon tiền ắt miên cơ đấu toàn là miên bàn tư mề nè, xem bây nhôm kha là hêm là ham, ao chân niệm muốn ắt mà từ chùa ruồn, nàng hay ắt miên cất tham tao để bậc kinh lui lục trao bàn lục từ nhôm kha, quạt vô chân thấu bàn đấy lùng cha chân sự chùa nó toàn là mà sự lạc có bàn tư mền ấy, ọt sọ, ấy miền để thay em tiên, cái lại để ọt nên miền bị chạy buôn tình tu những bài bị mọt bằng rót bị co cho rùm cho mùi bị chạy con nên tiên, đang hay ọt miền bậc cai bậc căn bậc cạch bậc căn ấy tha, tao để bôn nâng thôm ấy bàn tâu rồi còn tao là để nâng để miền ấy bàn tâu ọt thì, đang sưu chân này mà nâng sưu, tầm khán ở tầm miền pel bà thả ọt bế là nâng đăng thư mệnh thế ta bởi miền bế cứ nịp buôn chỗ ruộng cổp cầm bệnh thi nâng hồ đã nhôm khá thảo lục nè sử dụng nó đó bế muôn bán nó thảo lục sử dụng nó bánh nó cũng là hồ đoàn thàm chẳng mưu nè nhóm nâng sở lành chạy á chẳng mưu chạy ngọp muôn lục một tế ấy bàn đi của nơi sọc đôi nơi khang Australia nơi khang tê mà chấm nuôn nó cái sả lanh sạt đó nhôm sả lanh sạt miền Obasika mình đấy Obasika mình đấy cọt sả lanh sạt cài cọt ngụt tực ao cọt cọ sả bu ao cọt ao đê đôi mà nuôi chẳng miền kề miền pu ấy chẳng ấy à hà nó ngăn chiêng luôn cọt chưa mình trả tiền sả lanh là về muối cát
chạy nâng sạp chạy nâng sạp nâng cất muôn lộ một băng school muôn lộ băng school nếu ọt bàn muôn tế muôn tế băng school này. Tế bởi muôn tế phải chỉ tế này ta mưa phụ mình tế ở chạy sạp tế ở mình sạp ở mình sạp ta ọt miên tư khâu ấy tế ai đọc về quát mà lên bởi tên đi hai từ cất trong ở chạy nâng bàn bốn cất vệch ăn chạy nâng mau dù mùi đã nâng có bố quạt nâng vệch ăn chạy vì Australia mà thoại anh không bốt sật than nâng bởi tên đi cơ nè nâng đợi ca sả lãnh đó sả lãnh sạch chẳng bàn nâng dương mình chạm bánh thì dây đòn mà nuôi xong bây tờ sát cà na bởi miên ca sai mê ta ảnh đất tớ nó có ai từng bằng cả lang nơi dịch đây sẽ lang chụp bộ sát nâng bàn hay ai đó dịch đây lõi đó kia đó hốt đó về sạp từ đứng bị cha nâng nực hơi nhà nụ sao đi em xin buồn và sằng ở từ cổ xa lấy đó nâng bằng cô lấy chân màu đi gần đây nhầm và cả na mà nâng bật lên dịch đây bật nâng hay nực nong à vậy để mà chọn chấm riệp chuồn nhiệt nhôm nên cứ nực nong cả để dùng bàn ok bàn cả chia mình nút hay bàn chua phục mà đài chia sầm mà tật hệ nâng chia mập này chứ cần là bật thay nhiều vậy để bọn guru bàn sầm đài mình sầm mình nên cứ thả à vậy để dùng bàn chia liệp sầm nang đo bình sân ở cha nó cứ thà dương bàn chúa phục mà đái sầm ma tịch thể nên là nhiệt nhôm dương cực pi tầm lai đây sầm ma tịch thể mới thà tớ tầm lai đây sầm ma tịch thể nó về thay phần nào xây tới sầm ma tịch thể nhôm sầm ma tịch thể xây tới sầm ma tịch thể nó phải thà cá vô từ ông kệ cái hào thà right understanding cái cả vô đó trâm trữ chia tầm lai mùi sầm khăn á thấy mình nu đây ai vô chè cà bán cứ vô trâu nâng ai nâng vô trâu nâng thấy bà ở miền cà vô trâu thế cà vô trâu việc tối bị cà vô khó nâng cà vô trâu nâng vô mày vô thầm máy miền cồn nè nói nhóm vô thầu bốc miền cồn hay vô thà thư bón bán bọn thư ba bán bạn bán nâng ấy nâng cứ vô trời ấy hay tui bị ca để vô trời vô khó tha phục mà đài nâng ăn miên con ấy thế nâng ấy chỉ cả tập và kê chỉ tuôn để ti bọc gọt miên ở đây miên bởi quân trời từ miên con thăm mà đá nè na đôi nè na tăng vì ơi mau tập bởi nâng nâng vô khó bà đó vô khó bà đó ngay vô khơi thật thư tiền nâng ọt biên thoa lê nâng ọt bị giao nâng đôi phía xa nè phật kê thà nâng cả sĩ phật chỉ rừng sống khán muôn lục chăn chỉ rừng ọt bị giao chứ nâng rừng phật rừng sĩ chỉ rừng sống khán muôn lục chăn chỉ rừng ọt bị giao bên này dân ọt vô lên chân hay mình á tại bởi vô lên chân với nhà nâng sầm ma tịch thế rừng mê cha tịch thế là chỉ mê cha tịch thế mên mạch cha chứ nâng nè mạch cha trai à nè mích cha mô sạ ế đòi cho chừng cho sạ à nè mích cha nè mích cha ấy đòi bạch cha nâng lạnh đất màu nha nè chẳng bị nâng sạ điên kia của mọi chỗ lòng mích cha tịch hệ cái ca vô khóc cái nè ca vô khóc chẳng dương à vì đời dương ban tùy phục mà đái cứ chùm nội nâng sầm khăn á bốc mà đái cất bậc quân xây xây ra hơn giờ ngọn trăm bạch gì thế rụp cái từng mù đi cứ bốc mà đái để bậc quân là ai có phần tay vây đại sầm khan chừng rụp cái cứ sầm ma tật thể nằng mệt tên chuẩn cá cất tàu vót giờ tàu vót chỉ mùi cất tăng vì nó không buộc cất mà lại mệt đấy cả lại cất buộc nó cất tàu vót đang chân cất nằm dương tàu vót tăng để vì dân nó không buộc quạt màu nâng ấy nâng dân cực thạc quạt bàn đo nơi phiếp trầm trừ đo dân nâng tăng vì dân toàn cao màu mạch
Mẹ nè, nâng đi chia chùm nách để dương trâu kịch tầng ọc này. Hay, à với để dương bầm pinh bầm nón, đầy bầm pinh ào khai tư chìa côn đó là ọ, rồi bọc gọt nốt, cứ tròn thàm, cất tròn bàn ấy. À nâng xùm nụ xui chân là cất tròn bàn ấy. Bông mà đai cực rút ọt bên tròn bàn ấy, cả vì tròn khơi côn là ọ thế. Mẹ nè, nâng ấy đôi côn ngày nâng à, côn bằng cát côn bằng xa vự bon chun quạt cất rầm phơm na cất sờ bái chất na cất ăn miên choang ban ấy cào pi bản năng tê tinh tiết quạt còn năng lý dương hơi ăn ban nơi chung mùi dương là hồ tự thể nâng ở bụng đại cơ rộng đùn được chứ na nâng ở để quạt đo nơi phiệp trầm trầu ở dương hay quạt khơi nơi ca và bật nơi phiệp trầm trầu buộc quạt cất rầm phơm chất na ăn choang ban ấy bị dương ấy cất choang ban trầm bản năng đáp bàn ấy con cái con mưa mục là cái cha nè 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 nhôm nè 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 nhôm nè mày nè nè mũi nè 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 dây thàm nè nè con mà nè nè nơi nè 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 kê à co phong mà đai chai mình sma ấy cho mấy cho mấy vấn đề con khá tiết con ớt mang kết luôn con thà không thà lại đó rồi bỏ đôi chí kê à co đàm chơ nơi cái lãnh khác luôn thằng vì rừng đàm chơ nâng tử đàm chơ đàm chê đàm chơi nơi cao tiền nâng là hốt đó đây thì sai chung ca ấy xong rộng bà ca con khá không thà lại sẻ để thay mình bàn công thà lại đo chùm ca để thay mình bàn xong bây tại các bà mùi nước thay mình bàn thôi mến rừng mến bôn cái lại ná tàu rôm cái lại nâng kê cặp cái lại nâng nâng tàu kê cặp cái lại nâng chân công thà lại lấy tí cứ thà công thà lại đo sài đo chùm ca để mà ở của cô lão thay mình bàn xong bây các bà mùi nè đại mai ưu bậc cô lão ấy hay nên có thai mình tiền bàn phong dân kịch tật thai ấy thì tầm rắm đó là vát tầm rắm đó phiệt trầm trâu rồi bao mai ưu đại bậc cô lão dân dân nên thai mạch bàn là bàn đấy cái này nên sầm khăn nè sầm khăn bên tên nhóm phải chỉ làm bàn để phục vụ nguồn thực chiết nên là miền nơi bài speaker ấy tới là nên phải ai sẽ đập bàn này chấn mưa tầm một gạch mà nên là là kỳ sai sai kỳ đấy, nâng chân to từ tiền, nâng để mà chân chùm riệp ở cồn chào cột sợi thà, dương thai vây để mai ở bàn và cồn ở dương cứ sầm ma thực thể nâng, hay dương treo bẩn to ca rẽ xa nơi sầm ma thực thể nâng từ tiền, hay ở vây nào dương bẩn to thai nó cứ phiệt trầm trâu bỏ mai ở bỏ dương. Nên để gọt bàn bình xoay tục ở đó dưỡng hay dưỡng bình tỏ mùi tiết để dưỡng trâu chấm cứ phía chia cùng rù nếu ở thoa xa xa chạm bằng cổng rù tưởng ơ để gọt bàn đó là phía chia cùng rù đọc côn cho đánh khói nó đôi nè bọn tì ấy chẳng ạ à. Ở với để thoa trong này dế cứ thà gọt thuốc bọn chùn mai chùn ừ hay gọt thoa anh công mai ừ gọt chúng bác chị chào bà con, bác chị côn bà con nó khờ nhỉ, khờ nhất tí khờ nhé, đừng hay to từ tiết con đừng phơi chụp môi mai ở phụng một đài con đôi đài phụng một đài con phơi chụp bùa dê chụp bùa ta con nhỉ, nếu chỉ riêng chậm bách bẩm phật để dương ai như là sa vuông từ côn bỏ dương ở ban chia sầm ma từ thế to từ tiền, đừng chân cáo dương ở ban đo đầu phim chia cùng ru ra côn bỏ dương thì nâng à, prua ấy, dân luôn ánh với ọt miền ca bẩn đọc phiệp trầm trấu. Chuyện cá phiệp trầm trấu nếu về mình bỏ cót thả bàn bì mai về ấu thân sông nâu tê. Vì ai cá bì chùm nạ đăng bì ca sạp cục bỏ dân tỏ có miền. Nâng à, có bẩn ta ở vây để sầm khán chỉ lẽ khả nạ. Cua đào ca bật to vên nơi nông rương lọ nâng. Cứ thà dân thôi giờ mấy ai côn bà dân ban khơi chia cùng rù ai bê khá dân chung ngon thà
hạt ấy bàn cốn mình đăng cồn nhầm ở đến tam lục tên giờ mới tham vào việc nhóm mình đăng cồn cồn nữa mình anh đang việc lục gì giờ mình phân tham ăn gì đôi giờ mình để má trong này gì bị tạ tập hiệp sừng cồn tạ tập hiệp chuyện sau đây rừng cam rừng phal chỉ rừng mũi lọ không có Phật sát ná cứ cho bạc lo không cam rừng phal không rừng ăn đất cả à tây đại chiết phân ở lớp mà gì bị ba chập ban tập hiệp thà hạt ấy bàn côn mình đăng côn dương chuyên dương su luôn dương thật tao dương đăng côn mai dương ao dương ọt anh ấy chỉ chạm bạch ta bây dương thà tế nhom đăng đại nhom bàn hoài cùng quạt đại nhom bàn của rộp quạt đại hay bà côn bà dương mình của rộp dương mình thui đôi ca để dương thui chụp buông mai ở dương anh ấy chỉ rừng mùi dương thà ở và chỉ ba bậc cam thì môn máu dương miền tì ri mùi côn dương có phần tái môn đường chiên đào rừng ở đất cá dương kết mới phải chụp bàn đường sân dù thật ta mua là hai đầy con dương mình đang con dương ta dương nó bên đất con mai ở dương ọt anh ấy chỉ chụm đội mùi để dương rộng kịch đôi chứ này át khoa sẵn kết hơi nực nông sẵn cùng bỏ dương cứ bị chó lòng cái này bị chó lòng cái này chân bán bê xa mà xa một phút chữ ông ấy chắc và ông trung xâm đánh thà ca sạp cục này chữ rừng xâm khăn sạp cục rừng xâm khăn hay vì ai chọp chọn gì tha dân học nát có việc chọp lần này ưu tự họ và học dân dùng sạc kế tự chọp vì thăm mà đá sạc kế vì mình biết lần sôi này mẹ nế rì ai lần sôi cứ bà học bánh tay bởi dục sạc kế tự chọp cho mùi bà học dân học nát sạc kế của chọp lần sôi bà học này mẹ rì mẹ đôi khi nế ca sạp cục mà nụ coi chân đá bởi tôi chỉ mình cho lòng các hội khả năng tình sống rằng hầu như có mấy mùi phiện nước nông rương ạc rõ màu chữ mùi nâng này chân bán a ca đại dương bán sạp cục xóm bà rõ sạp cục bẩn đất sạp cục bẩn ưu lõ vì chữ rương xong khăn đôi lúc xong đáy xong mình xóm bà rõ nâng ạ xóm bà rõ vì nâu chung ai bị khả nền à vì nâu chung ai bị khả nền có bần tay ca nà bởi mình ca sạp cục ấy vì ạch lòng dân bán xong ai con bọc sợi thường ổn miền cả tập ở kênh miền cả bụng pinh nước nông rương lõ hay dân bình to cả thay ra xa một đó để phung bà đáy bỏ dân bán bình xóa tục ở dân nâng chân thua bình to nước nông rương con nâng tự tiết đôi chì nước nông rương đại phục phút và ông trung sầm đáy vì con bay phục hết nâng con miền phục man phục hết có tha môn rồi vậy chờ lõm con miến tí con miến bán tí vậy rồi lớp thập tỷ tí muối nhóm tí muối miến lại trâu đó mà đừng con bay vào phê đến tí muối à tệ chiết tập bột, à tệ chiết tập bột này, trai thả bột lo bẩm phật, bờ lệch riết lệch mùi nào lừa kế lệch mùi, lo bẩm phật này lúc sủng đau nó thiệp lo trầm trâu nó cứ mình mấy được bốc mà đai bọc cua lao thì, bọc cua lao đó bàn tay cầm rắt này cài vô nó lơ bốc mà đai, đang ở u tòa thả bốc mà đai ở tân yol bị ca thưa tiền thế ở tân yol bị ca đã xa xa thế bắt đầu con đang ở bạn con riêng sốt chè đang hay ban bua ban riêng ấy chẳng tới ai từ tu miên từ sầm đai thua ở nhôm nước máu mà thưa tiền máu đã xa xa ấy bàn nâng ạt tệ chuyện tập bọn nó lo phật lên lo bẩm phật đó lo phật nên con thì mùi ấy chăm mơ thật ta dương đại chỉ con nó vô lệch mùi nè lộ lệch mùi lệch pi rư lệch bầy đang chăm chơi nó tí tí pi à nụ chia tập bột à nụ bật tập prai mò bật tập tam à nụ chia tập bột đi prai mò tha ở bụng mà đai là o mấy con là o chẳng ở lơ bụng mà đai gì bụng đai
thưa tiền con chắc thưa tiền phục đai rẻ xa xa miên xa là thua trầm trừ con còn chẳng nâng chân phục đai tu miên bên bà đau ơi lọ cứ thưa lọ bàn kì hào thạc con tam gần lông thua nè bên con tam gần lông nâng quân lê nâng con gần lông thua nè con tam gần lông thua nâng hào thạc à nụ chết bọt miên này thật lọ đốt mà ừ đang thấy đó tí bấy ả à viện chia tập bọt ả à viện chia tập bọt này phải tha bọt bọt khôi bọt lọ mình lọ nâng bọt mình lọ ả à viện nâng phải mơ thật các bạn cho cơ rộng các bạn cho cơ rộng thầm đá các bạn kì làng lơ mình chắc ngay là côn ní các bạn cho cơ rộng nâng ả à viện cho cơ rộng ả à viện cứ tha côn nâng on bằng phật của côn nâng on phật mai prab giờ mấy cứ ăn thôi tam bồng đại thì bồng đại nâng cứ thả bớt từng bay nâng miền lọ trường mai trường âu nâng muối miền đôi mai đôi âu nâng muối hay miền on trường mai trường âu nâng mùi chân dừng dừng chờ rơ vô mùi nè vô lệch muối rư lệch pí rư vô lệch bầy vô lịch nè tí vô lịch mạnh lịch pì anh hiền anh hiền cua chân mày chân ầu thế tôm mười bón lịch pì nè chân nước nông ca chưa nâng cầu đôi đại dương sẽ đạp vô lái từ thạc côn viên miền chân chân bàn mà khơi miền côn khá lò lò lơ bụng đáy trăng thà mà khôn ai nâng miền mịt miền phê ấy chuôn cao bê tầm nê chê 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 nìa chê lục trái cần nà bà bạ chật lũ á bạp dương thà bà bạ chật thà bạ rừng ấy thà nhôm cần nà phật ô phật hay đăng thư mạch ở côn á đăng thư mạch ở nhôm chụp thật tế bù cất trả hơi ở dụ hà học hơi hay còn nơi tại phật chẳng hay côn nó riêng sâu bàn phùng bù nơi riêng sâu bàn phùng bù chẳng lúc chia diêm ri rô vị thi xa nơi người hay luôn lôm nhôm thư mạch cầm ơi cất từ tu tiên sài nâng bồ lục côn khăm kê chân tới lục chi diêm từ thư xong cất tiên chun nhôm từ hay ở miền nhôm nâng để chụp xong chụp ấy từ đạp lục tê lục ấy từ khai lục bàn nhôm nâng cài phải mà nâng à chân bàn lục on khác lục chụp chỉ nhận nhôm lục chụp chỉ lục bàn bẩm pin cắt tập bậc cây tu nửa tì không ăn tệ chia tập bớt nâng ban là hốt đại nhôm cất chộp mền chộp tu tiền sờ ra ấy máu samà tiền sờ ấy dùng từ lư sự phiền trụt trôm cha rồi bỏ gọt hết cất co đặt chặt nà nút côn chia tập xong thời tiết đại côn che tis na ập rung nhận nhôm ấy tra ơn dân tư che tập vô là quan tới quan cất chộp chộp nâng tại lục côn khá ăn chụp chỉ để nâng ăn chụp chỉ ăn chung ban bẩm bình cả tam bậc kinh, tam còn đấy còn mình tam mà nâng chỉ riêng, nâng đội lục tìm ra mấy thay giờ tam còn cần đáp mà bây giờ mình đáp cần bị buồn mò, vẫn là lâu dần dần bị tạ tập hiệp chuyện này, đời xa úp bạ này say này cả vô bạc còn nó mình toán cục cằn, mình đấy nhầm á, nâng chân công ca tục ấy và tha tam mình bàn thấy có tờ tam đầm ná rồi rồi dương bán bẩm bình cả tập và cây tuôn để tí bỏ dương chỉ còn hời hay nơi nông rương à tệ chia tập bọn ấy còn rò miến á nhôm bờ miến có toàn tài niệm năng bua thì chân tới cày máu có ai miền cả đặc nằm phục mà đài thì chân tới bờ dương sầm manh cứ còn rò cả miến á đời chán miền tây à nụ chia tập bột đời xa phục mà đài nâng này nòm tu miền trên bật đau ấy chân tập trộp bạc cà màu tớ bàn ái
ប្រព្រឹត្តទៅបានគណៈនេះខ្ញុំប្រកាសថាអាត្មានឹងក្រាន់តែលើកពីបទ3ប្រការនឹងឲ្យជាប់នៅក្នុងរឿងមួយរឿងដែលចង់ឲ្យញាតិញោមនឹងបានគិតពីបច្ចុប្បន្នភាពនឹងឲ្យខ្លាំងជាងអតីតភាពព្រោះបច្ចុប្បន្ននេះអាត្មាសង្កេតឃើញអស់លោកអ្នកមួយចំនួននឹងគាត់អង្គុយការទុក ដែលការទុកឈោការទុកដើរការទុកក្នុងរឿងអតីតកាលរឿងអតីតកាលចឹងបានយើងសិក្សានៅក្នុងខ្លឹមសារធម៌ពុទ្ធព្រះអង្គឲ្យយើងគិតពីបច្ចុប្បន្ននេះជាងទៅគិតពីបច្ចុប្បន្ននេះជាងហើយអនាគតបើយើងយល់ពីបច្ចុប្បន្នហើយស្ទឹងតែយើងអត់ចាំបាច់គិតក៏បាន ព្រោះអីព្រោះអនាគតវាអាចជាផលនៃបច្ចុប្បន្នអញ្ចឹងបានពុទ្ធសម្ដែងថាប្រសិនបើអ្នកចង់ឃើញអនាគតរបស់អ្នកយ៉ាងណាអ្នកចូលមើលបច្ចុប្បន្នរបស់អ្នកតើអ្នកកំពុងធ្វើអីសូម្បីអនាគតដល់វែងឆ្ងាយទៀតក្រោយទៀតដែលយើងត្រូវចង់ទៅស្ថានសួគ៌ចង់ទៅឯណាឯណា ក៏ប៉ុន្តែយើងមើលបច្ចុប្បន្នរបស់អ្នកតែយើងធ្វើហេតុនៃស្ថានសួគ៌នឹងដែរឬទេហើយយើងធ្វើហេតុក្នុងរឿងដែលយើងចង់បាននឹងដែរឬទេឧទាហរណ៍ថាប្អូនទីនេះថាអនាគតទៅចង់កើតជាអុកញ៉ាឧទាហរណ៍ណាអុកញ៉ាថាមានលុយច្រើនណាមានលុយច្រើនចុះបើបច្ចុប្បន្នរបស់ប្អូននឹងអត់រៀនសោះខ្ជិលដេក ហើយចឹងតើអុកញ៉ានឹងកើតមានចំពោះប្អូនកើតទេហ៎អត់ទេបើចង់ខ្លាយទៅជាសិស្សពូកែសិស្សបានអាហារូបករណ៍ឬក៏អាចខ្លាយទៅជាសិស្សល្អអីចឹងសិស្សពូកែឥឡូវតើបើយើងអត់រៀនសោះយើងខ្ជិលអីឥឡូវហ្នឹងវាមាន បច្ចេកវិទ្យាទំនើបទៀតមានហ្វេសប៊ុកអីទៀតមានហ្គេមអីទៀតវល់តែហ្គេមវល់តែហ្វេសប៊ុកតើដើម្បីឲ្យខ្លាយទៅជាសិស្សពូកែហ្នឹងកើតទេហ្នឹងអញ្ចឹងប្រសិនបើអ្នកចង់ឃើញអនាគតរបស់អ្នកយ៉ាងណាអ្នកចូលមើលបច្ចុប្បន្នរបស់អ្នកតើអ្នកកំពុងធ្វើអីហើយបើបច្ចុប្បន្នរបស់អ្នកប្រឹងប្រែងរៀនសូត្របច្ចុប្បន្នរបស់អ្នក ជាកូនល្អរបស់ពុកម្ដាយយើងកុំគិតថាទៅមុខដល់វែងឆ្ងាយនោះសម្បីបច្ចុប្បន្នតែយើងខ្លាយទៅជាមនុស្សល្អស្រេចបាច់ទៅហើយខ្លាយទៅជាកូនដ៏ល្អរបស់ពុកម្ដាយយើងរួចបាច់ស្រេចទៅហើយបងអញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចនេះគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ឲ្យយើងគិតពីបច្ចុប្បន្នគិតពីបច្ចុប្បន្នហើយកុំខ្វល់ពីអតីតកាលកុំបារម្ភចំពោះអនាគតកាលហួសហេតុ តែសំខាន់ឲ្យគិតពីបច្ចុប្បន្នថាយើងកំពុងធ្វើអីណែដូចយើងជាកូនល្អយើងជាប្រជាពលរដ្ឋល្អជាមន្ត្រីល្អការបម្រើជាតិបម្រើសាសនាបម្រើប្រជាពលរដ្ឋល្អមិនយូរទេញាតិញោមមិនយូរទេសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនហើយឋានៈបុណ្យស័ក្តិកិត្តិយសកេរ្តិ៍ឈ្មោះនឹងកើតមកឯងកើតមកឯងលោកក៏ចឹងដែរលោកអ្នកបួសនឹង កាលណាប្រឹងប្រែងរៀនសូត្រប្រព្រឹត្តតាមភួរតាមវិន័យឲ្យទៅល្អទៅជាបព្វជិតល្អគឺអ្នកណាក៏គេដឹងដែរចឹងបានប្រពុតព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថារបស់3យ៉ាងដែលលាក់បាំងមិនបានយូរទី1ព្រះច័ន្ទទី2ព្រះអាទិត្យទី3ការពិតញាតិញោមញាតិញោមព្រះច័ន្ទមានបិទបាំងបានយូរទេអត់បានយូរទេ ចេញតែពីក្រៅផ្ទះមើលទៅមេឃើញច័ន្ទខាងក្នើណាហើយព្រះអាទិត្យក៏ចឹងដែរឥឡូវមេឃស្ទុំតែមិនស្ទុះទៀតឃើញណាលាក់មិនបានយូរទេអត់បានពេញមួយថ្ងៃទេក៏គង់ឃើញហើយមួយទៀតការពិតញាតិញោមការពិតលាក់មិនក៏អត់ទៀតដែរការពិតចឹងការធ្វើល្អរបស់យើងការបំពេញកាតព្វកិច្ចបម្រើម៉ែឪឬក៏ធ្វើជាសិស្សល្អជា មន្ត្រីដឹកនាំបម្រើប្រជាជនល្អគង់តែឃើញទេការពិតវានៅតែការពិតអញ្ចឹងលាក់បាំងមិនបានយូរទេដូចអាត្មាអី
cái cháu cái liệp bùa vật ác ma đó miền này khá thả vật cái nạn bạ bạch chẳng ấy liệp bùa tam rung tam hang cái khuê tam hang cái tiêu ấy bất nên vật nào vật bạ bạch chẳng nhớ vật cứ vật này hay vật áp chia cái nạn bạ nào có thơ bọn bán miền này nhớ miền này bạch chẳng vật trong bàn ác ma chơi chọn phạm nhiệt nhóm thảo vật bịa thảo vật mỗi cứ ác miền bạ nào đúng không công che từ liệp bùa nát lô kho cho người lục bùa vũ bằng đất nằm liền liệt bùa lục hay đưa ạc mà ấy nhận nhôm mớ mình sâu biên phê tầm nê ấy từ phư rương ấy đôi cà liệt bùa bọc kì bằng ạc mà cái liệt tà rương nâng ạ vì ọt miên ấy liếp liếp rương nâng mong ạc mà nâng bạc phải chăng chân bàn ạc mà thật cao bất nâng thật cao bất chân à lâu chân mến ọt miên ấy còn bằng này cái liếp dù hai bì chân nằm môn nông tà lâu sáng ngạt tới với nhau chẳng là lâu biên ấy thầm đa át biên xây để cù ấy nẹ để liệp bồ nâng cái sờ bài chật cho bồ hạ ca bồ bật bò dớ á bởi cái liệp trâu á nâng cái sờ bài chật á chẳng bàn ca bứt cứ đơ tờ ca bứt mai chẳng dê thà rồi bò đại bồ bút xâm đáy thà rồi bò bây giang lẹ băng bằng bàn dù nó tìm mũi cứ bởi chán thì bí bà tất tì bây ca bứt chẳng lõ cứ nơi tờ lõ chẳng lõ cứ nơi tờ lõ khó cứ nơi tờ khó dân cứ mình ái lệ băng bàn dù thì chân bàn sâu mà dương bàn bật to sẽ cái đây lõ hay tua bay nè na kia đi quân kia tha kia liệp phô ấy dàng na anh ấy vì chỉ rương mọt bò nè tờ tây vì chỉ cho mọt bò kế dương nâng tộc khoát kê dùm mấy vì khoan ọt bàn xâm khám dương mơ phiệp trầm trâu rồi bò dương ta dương bàn phư nữ phiệp trầm trâu xùm rạp luôn dương hay nữ nâng à hay mùi tiết mà chọp từ nực nông rừng nâng chọn nị tiên nực nông rừng đôi nực nông rừng tra nực nông của Phật Sát Sát Bản Đình dê rừng mùi đôi nực nông rừng rô bò ông của Lê Mê Bản Đình bệnh này khlây chọn ở nhận nhôm bàn dù là thả tớ nông ở tây tập hiếp à tây đã ca rồi bò ông cử lý mê để môn búa chìa bị khổ môn bàn tây chìa bè ra hòn nông ta xa xa nữ tài quạt bàn bộ bật rương ấy khlác hay rương từng ổn nâng vì chìa rương đại dương cua sở lãnh cua rập an đại rử tế mình nhận nhôm lọc đạp rương ông cử lý mê cổ khăn ấy mà nế nâng ông cử lý mê và dương kịch bị bộ vật đá ấm ta còn chia mình nuôi lõa rồi còn ạc rõ ạc rõ mùi hát đại dương thơ thật còn chia mình nuôi ạc rõ cứ xông bay từ chung mùa bọc còn nâng đại dương prai màu chìa khói cứ ạc rõ rùi bàn ta hả ông cụ lì miền ông cụ lì miền ông cụ cơm riêm đầy miền lẽ prai ta còn rõ chân bên cổ co bọc còn nâng cứ miền ca cắt mà riêm đầy để sâu nâng thuê chia còn rõ bịa cổ cò bạn lấy prai máu kiệt máy thá mình nuốt đầy miếng mà riêng đáy phơi chia cầm rón bẹ cò cò này chân bàn hào thà ong cụ lì miền ong cụ lì miền chân bên đây thà cất đa cặp sầm lấp mình nuốt vô mà riêng đáy nâng phơi chia cầm rón hay bẹ cò cò nâng cơn để chúa có dân đăng thà cọ rụi sai từ hời nâng hay cày bao tiết ong lì miền đại chấm rơ trong cầu để khoan mà riêng đại nó trở khơi mà đại sắp đến được khơi nó riêng đại do ở toàn cột chấm nuốt để tầm rơ nên đôi khi tầm rơ phần án dành cho miền đông riêng đại để tầm rơ chân ban phần án ấy phần buồn rối cao sự phần buồn chân khoa mà riêng đại mùi tiết chân cái lê tớ khơi mà đại luôn ấy có kết thả bà nè, thả bà nè, bà nè. Nâng có stu vân tớ ông gửi lý mê chôn nông xùm nành nhiệt bọc bà phụt đào bà ông nâng pro nâng bà ông có bàn nìm mít bà ông nâng chụp bố múc ông gửi lý mê nâng ôi khơi tớ ông gửi lý mê đô chật liền nâng khơi nâng bà miên nè môi chân nô hơi mà bách thế mai tụng mà đốc dân tam xăm mà nạ tạm
có ruột tạm hay ông lưu mì cũng lăng khăng hay ruột lươn lươn bằng phát bằng tay đó từ ruột ruột đánh Prisma Samput và ông ớt ruột đấy và ông chô truông chô thăm một đá bằng tay đó xa rớt bỏ vào ông thưa ông lưu mì đánh ở toàn ông lưu mì chê tử chúc xăm nạ bạn Prisma Samput và ông truông mì và bụt đi ca thà này ông lưu mì ta thà quật chụp hời thà quật chụp hời nơi ta nệ tìm toàn chụp bán ông lưu mì nâng thư ai ông lưu mì nâng bán kết thật tì xăm nạ ông đi cầm bung tài ruột hãy át mà anh nâng đánh mình chẳng toàn phong hạt ấy có xăm nạ ông đi thà ta thà quật chụp hời nơi ta nệ tìm toàn chụp bán chỉ tu su và ông ta bán và ông xâm đánh thà ta thà quật chụp thư bạp hời nông ăn tận này nên thà ta thà quật chụp thử bà hay nơi tận địa thế một toán bán chụp phử bán phịa luôn ấy, nhóm phịa luôn bịa phần năng là vừa ông lên miền phịa luôn hay tầm lệ đào tầm lệ làm pê mà có thoại công và ông hay có sổm bùa bận tập bị bùa mình du vần bán ông lên miền bị khổ nâng lộc bán tới chia pre à là hòn mùi ông pi môn cua đào ca cả rộp thoại công lộc ấy à, thế bạn ta có thể bán bố hay bán tới chế bệnh rả hắn ta có thể bán công lộ nè cái này rừng ảnh đất cả vì đạch được lại bị phát triển bọn mình nô mình mến mình thật sự có thể nhận ra đôi nhận ra cứ thật mến ảnh đất cả đôi cái này được bắt chấm riêng cái thang nhận ra có thật mến ảnh đất cả đấy nè chân nếu không có Phật sát là cứ ảnh đất cả vì chế rừng ảnh đất cả tại sầm khăn được mà thà chẳng phải chấp bận cả tại dương cũng phong thủy hay nước nông sắc sanh pramicha hiện đấy cứ bổn phật sẩm đại thà bổn phật bằng trong sẩm đại thà bổn quân đại chế pre ra hắn tụ bay về môn chỉ trao cả đời có cua đò ca cả đồng bồi chỉ rúa biết thà pre ra hắn lúc bo được sọt ớt miên cả lẽ nhóm ớt miên riêng kia tô xa mô hạ cả lẽ tầng ớt ớt miên được nông bật tây bác phát rạp hôn ấy cơ nà chẳng bán Prisma Samput và ông trung sầm đầy và kia thà thà dô chạ bộ bế bà mạ chết tóa bà chà sáu nà bà mạ chế dịa sau măng lô căng và phía xế tế áp phía một tàu về chăn thịt mía Prisma Samput và ông sầm đại thập vì muốn nè miên sự đây phẩm án vô chạ phổ phế và mà chết tòa vì muốn miên sự đây phẩm án bà cha sao nà bà mà chỉ dễ khỏi máu ọt miên sự đây phẩm án thì răng răng chỉ nhiên sang sự đây lõ sau măng lâu căng và phía xê tệ cơ thà đô chiệt phư ở lâu cơ sân ở viên đi miên bình lưu đấy mấy sau măng lâu căng và phía xê tệ cư miền cá phư xoàng nồng lộ nên miền cá phư xoàng áp phía một tàu về chăn tiền mía đôi chia phải chăn phật trả phục vụ vậy nhận nhóm là bà đấy bố chân mà nu để thọp ở cọ và bật bơ tôi chỉ rất ấy xem vì một máu bệnh thái cõi máu miền dịch đây răng răng chia dĩa mọt miền dịch đây phẩm án bộ cô nốt Prisma Samput và ông priệp đôi chia phải chăn phật trả phục vụ bệnh chăn phật trả phục vụ lúc này rồi mấy phụ xoáng bệnh bàn đôi bệnh chăn phật trả phục vụ đôi khi này con trai bảo sợi bị đơn thật lập đi sự đây phở mà thật lập miệng nghe bốc bả đai y sắp cổ bả ca hay cõi máu bài chỉ miên ca sạp thua tư miên ca cổ rốt miên ca thoai bình công miên ca đăng quân ở bốc bả đai máu nâng cứ đôi chi bệnh chăn phật trả phục vụ chẳng còn nào rồi mấy phơi nở lốt này ở phơi xoáng đôi chia phải chăn chân phật trà và bùa sôm ạn là mô tình đi tình đằng bạn hay nói nhận ôm đây sạp về nè thì phần màn này tì hả tên mang phần màn nữa mình chỉ vui thế phần đằng cho nát là để mà lên vì rừng một đọt bọc bụng đài này sầm khăn nó cứ sầm mà thật thế rầm lực mê riêng tên tay cho bà
nâng cứ xâm ma tật thế này chỉ rừng xâm khăn á bây giờ trâu đã xa ca vô trâu đại xa phiệt trâm trâu nâng ở bốc bà đai bà qua lại dương cứ nàng tỏa máu xâm đai bị bọt bay vàng tì muối a tệ chia tật bọt tì pí a nụ chia tật bọt tì bấy nè các ba cho các ông chia tập bột nè trắng từng bay nâng cao dân ban làm hai mươi tiết nâng cứ để gì về riêng ba chục bon là cả chia riêng sầm khăn riêng cùng khoa cùng kết nông à tất cả hay cùng khoa khoái nông ngàn à cột tất cả của hai tế riêng mới ba chục bon là bao riêng đối đại bọn sầm đại thá Prasan và nệ chọn khơi nhà na quật rồi bỏ nệ giang ná nệ châu mơ ba chở ban rồi bỏ nệ ta nệ cầm bông thưa ấy ấy kia tha chồng khao mình nít cứ vô chạ bộc bê và mà chết tóa ba chà sao nạp và mà chỉ dễ sao mang lô căng và phía xê tế áp hiê một tàu vệ chăn tị mì vì môn miên sẽ đây phẩm mát ba chở ban khao báo ọt miên sẽ đây phẩm mát bộ quân nâng rồi mê nhang lộn này ở phư xoáng đối với chăn phát trả bộ bộ chẳng ai bộ sông ạ nằm bộ tình đi chẳng đời âm nạch bọn bộ xa để cạt lại vì tham bật tiên nơi nông ngày ni nhóm bất cả nà thma sông bộ mai bộ bộ bọn bộ xa chẳng o chùn được bộ nẹ mặt đai chẳng o rộp ru miền nẹ mặt đai chục chư nẹ mặt đai in dông nẹ mặt đai online để bàn bùng miên chỉ vật này sau mấy quạt bán chiếm lốp đó thì chuyện tới chung rồi bác con trai ơi bác sợi hay xong từ sau mà chấm đuôn tiết đó lộ phục dì sở rôn lộ phục nê lộ vuông để bán đi trả lộ thứ hai xong ở quạt bán bác tự tu lệ thạ thầm nó dịp hóa hay xong mấy bán chơi tự can sốc tệ phẩm tự can ti đọc phung phua bởi bây ạc hàn hay dạng bình tiết xung bọn của sao để cạt lại tăng phần mán tăng vịt ngay mà sao mấy rô hôn mà đó ngay ní xung bán chi chùm này bọn đó mà chạc bọn phong đó bọn bò sát cổ rụ phong xung bán tự tuôn nợ bọn của sao lại bán sma ní hay xung bán chi ốc bạn này say bởi chỉ vật đi mình toàn bán rụi phật trả tục đó rạm đà tê chỉ vật đi nơi ẩn tu tự tiết nơi nông viên vật ở sông xá xong bàn chua sắp và rock cực chiên xong vô ăn nhóm xong bàn chua sắp và rock cực chiên xa thủ khăn ngôi xong bàn đạp thua rồi bọc sắp và rock cực chiên xong miên sẽ thiê chưa cam phal cực chiên xong chọp nơi sel cực chiên tì bẩm phật sôm bị ban rụt phật trả tốc phật cử ban sầm đại nơi bền nơi biến cầm bấy ác hàn lai ca sầm đại bậc thổ tế na rập bồ tát ma sam cua đập bì liệt bần ai vang